Hello ฮุยกอมดอทอุลนาเบลตินฮะนันนักนำทัชยงไหลตุจันเลยทงปักชิมนักกันในชั้นไหลประเทศในการนุ่มปีลำกันช่วยตัวนอกจันทางกำหูตูฮีสเตมมาทานกุลนรกจันเลยทงปังชิมนักกันในไหลประเทศในการนุ่มปีลำกันช่วยตัวนอกจันทาหากำผักโคจุชงอาจจะจันเลยทงปังชิมนักอีกมันในไหลไหลปักจงทงปังชิมยารงไงตนตูนั่นดีละชงอารมณ์นักตั้งปีกันในตุจันเลยจู breaking news ปนหากันชิมทลายตุเลียวฮี US อันโจลจังหนึ่งเจ้าติกาที่นุ่งไงมีเดียร์มันนะอันเดียร์จู่สิก็จู่ชงอาจจะทำปังกันเทมีชิมพนักค่ะกันในทลาย hello good afternoon บ่อยปานนี้ตัวนักจันทากันพักมุตารีตุจันเลยจู US รัลกับเปิลเตต้นนักลุกไล่เปิลเตต้นนักกันในไลน์ที่ปีเตอร์ฮัสซัตนี้เอาหน้ากองนะคะมาปูลค่ะกันมาส่งหาไลน์กันชิมหาไลน์จนตัวเดียวเวลาจุ่มปุ่มปีใจเดียร์มันได้อดียร์เขาที่มีผลส่งค่ะกันมาส่งปันหาไลน์จะเสร็จตัวเดียวจูจับปีตั้มปีนี้กันไทยดูง่ายมีเทลปุกจู US ใจได้อโลที่มีกันเส US ใจได้อโล US ใจน่าจังใจด้านตัวใจด้านทีมตัวมีทีมปุกค่ะจับปีตั้มปีนี้กันไทยดูง่ายมีกันเสจะช่วงอาจารย์มีเสกันนักเหจานตัวเตียลงอาศัยจะช่วงอาจารย์กันดีละกันไทยข้อตกกันรวมนะทองพังอัปเดตทาร์กันที่กันมันชิมละมังจู่สกกันนี้กันรู้ชามิจู่วันนำข้าเสบลายอาเห็นหาสังหาจานกันมังไปก่อนฮะกันดูมันดูแล้วมันนิคัดนี่กันเลี้ยงปีจัวมาเวกันกุมข้อจงฮะอุปาจัวมาไปก่อนกันรู้นับเลยที่เฮียอุปาเขาไปแล้วมั้ยเฮียมักไงจู่ก็จู่กันนู่นละปนหาข้าน้ำฟ้าเลยค่ะอันนู้นวางจังวันที่กูจังไหนนัวน้ำพังไงเจ้านัวน้ำพังไงน้ำฟ้าเลยขันทำหามันขันนุปีว่าอันไหนกูจังตะก็นั่นนัวละมังอันที่แหละอ่ะปอยไงก็ที่มีจุงตาร์โกเฮียนัวคนนั่นที่แหละปอยไงกันนู่นละปอลค่ะอภิเกกันนู่นละปอลค่ะน้ำฟ้าละนี่รีพอร์ตอันตัวนั้นนัวน้ำพังไงที่สุดเลยนัวรักมังที่ละโอ้นัวชานสิที่ละโอ้ทุกโจประเทศทั้งชาตินักข่าวดิ่งจังโจน้ำฟ้าละปนหานี่รีพอร์ตอันตัวมีโจอันฟ้าละไล่กูจังมันมีหานี่เห็นละมังเห็นดูแลนัวล้องเตียนเรียนละปอยแต่ตักสิกันเรียไทยทองปังไงใจกันที่จงหันกันไงเขาเราจานอันนัวนักเห็นที่อันที่ละปอยไงกันนู่นละปนหากันลุงฟิล์มที่จังตัวเฮเวลาจานเชียสิจานทางกมุมิติค่ะน้ำบาลจะทาบิคำพังกูจู่ชิมตากระดุมสิน้ำบาลนี่แค่ตัวเฮนั่นนูปนนัวมังมีอันต่ำปีที่สุดเลยก็จะพูดวิสิเลยทองปังเลยก็มันก็เท่าไหร่ US รำประคันนักทองปังกันชิมดิ้งมิจูปีเตอร์แฮสเซตนี่ US รำชงรักกับเบลัยจุ่มปุ่งปีอาแท็กมีเวลเตียเอามีเวลเตียมีติ้งกันในไลน์เตียอธินักองข้ามากันชิมเท่าไหร่ปีเตอร์แฮสเซตนี่secret meeting ไลน์ที่ก็เสียจู่ใจบันทุกมนุษย์เอาหน้าที่ฉันรัลบอยบุกขัดอินจงเลยมนุษย์ปกข้ามาเวลเตียแล้วช่วยตุข้ามันงจริยจงท็อปลีดเดอร์สักมาพอลข้าอตุหิบลัยจุ่มปุ่มปีเจ้าสระกับมิจูอาราไลมีจะโจนินหินีมีติ้งกันในอะไรอากายเรามีอ่างเราที่กษมาคงจูประคันนังก็มันจะเท่าไหร่ที่ไม่เห็นฟิล์มเทียมเลยและอะไรเลยอัมหูเทียมมินานีอันชิมนักอาจารย์รัลตุกรัลดาวนักของอาศิเมนไลที่กษอาหามันยันไทยจุ่มขบเวลาอามันไทยจุ่มขบเวลารัวดมจิวอสนานรัลกับลูดไลเชียวขบปนหาเฮตลุกเฮอาเปตเลยมีอันนุ่มจ้าอันเรียนเนี่ยพวนหาไลตีเลย
machoral tuk radaw nak asimen lai tia anzum mi chu se mehi Peter Hegseth ni a khol mi chunga 100 of general alu tlai bik long te manung zakhat nang lo ma kong kha ase okay ma pa ne chimi hi kamzol thalai ma hi serious datak en Peter Hegseth ni out min ha asi ti kha achim chu se size is, as far as I can tell, it's pretty much unprecedented. And of course, it's got everybody wondering, what is the reason why? Usually something of this magnitude, I kind of think it's going to have something to do with war preparation. Hi, my name is Hal. Mahe timicho war preparation tia ral ikilben nakle ral tuk dau nakha aselai tia achim. Mehi national security analyst to me how came forth this mo mani achim kasi. Al Kempfer. I'm a retired Marine Corps intelligence officer. I'm a national security analyst and the host of the Strat podcast. Secretary of Defense or Secretary of War Pete Hegseth has called an extraordinary meeting where he's going to have all the general and flag officers worldwide convene next week in Marine Corps base Quantico, Virginia, which Mahe Marine Corps Quantico Virginia out mi kasi. is called an extraordinary meeting where he's going to have all the general and flag officers worldwide convene next. Mehe Quantico Virginia Marine Corps khan out mi se. Ma he haizat cho ni hin ya khan nandi lakan nam phan di lai ti kha order acho meeting out mi se. Ma ko hen ama ne chim ninga chun ral tuk daw na kong asalai ti kha azum mi se. Week in Marine Corps base Quantico, Virginia, which is a base that's just about 30 miles south of Washington, D.C. This is going to be over 800 flag officers or general officers from around the world, 1 star and above, although Mahe 1 star and above star pakhat in ral boy pakhat in achung lei menung kha au manung zariat rang lo kha asalai ti kha achim se. I have heard there's a couple of exceptions that they may have for general flag officers on staffs, but it is amazing to pull that many senior commanders, senior leaders of that level all at the same time back to Washington, D.C. Smaller meetings like that happen, but something of this size is, as far as I can tell, it's pretty much unprecedented. Mehi timi chu atutan na au mi chu thilpa ka chu achang ko lai tia achim. And of course, it's got everybody wondering, what is the reason why that he's calling this meeting? What is the purpose of it? And he has not, Trump has alluded to, it's good for the Secretary of War to get to know, the leaders or commanders out there. It's good. You act like this is a bad thing. Isn't it nice that people are coming from all over the world to be with us? It's not particularly unusual that generals who report to the Secretary of War and then to the President of the United States are coming to speak with the Secretary of War. It's actually not unusual at all, and I think it's odd that you guys have made it into such a big story. I heard Vice President Vance saying this isn't unusual. Yes, it's unusual. All right. I don't know where he came up from that. Now, the Secretary talking to all these generals and admirals, Brigadier General, Admiral, Rear Admiral, lower half, 07 and above, globally fly. Mahe globally in out mi kastika ham atu he thilpa ka chu to antim ko lai ti kase thilpa ka chu to antim ko lai zerong da hisat manung he zerong da au ha ti hi anlong singai mi pakha chu se anlong singai mi pakha lasela thilpa ka thi tu antim da lo chun ma ka zerong da au ha ti mi kha atu hi an chuan big mi le an zo big mi se ma au nang mun he and we got maka he atu hi Virginia building an pia hen maka he rading kan se. There was a slight variance. First it came out and said all general and flag officers worldwide. That is a lot. There's over 800 general and flag officers around the world, and we got everything from 4 stars, in charge of major combatant commands worldwide, down to we got 1-star brigadier generals that are. Mahi maka hen meeting an au nakse. Ma meeting an au min ha he
atu tiang achun azai sat asalai ti chu an fiang lo sna an ral kap le ral tuk nak le athiam mi pol ha ni chen valai ral he tebak khat in tu sol uslo ma kong a hen zait in da kan ben lai ti mi mo salo asalo a taluk la rasia pol na he den da atim na la ti kha atu hi an tim tu big mi anti big mi le an chim mi pakha jo se sna aham han ni an chim du lo mi achung athil ta kha om mi kha anum lo ache ko chu taluk he apet le mi pol ha athi thup me rasia he apet le mi pol ha num ti ka an re ne phon ha lai 20% kha atan ha lai ti mi jong khan um be Military sources telling Fox News that this is set for Tuesday at a Marine base in Virginia. Chief National Security Correspondent Jennifer Griffin reporting live from the Pentagon. Hi, Jen. Hi, Martha. The meeting, first reported by the Washington Post, has since been confirmed by Fox News. 800 generals, admirals, and their senior enlisted aides have been ordered from their posts around the world to Washington, D.C. to gather in an auditorium at Marine Base Quantico in Tham hi ral tuk men lai ti an ruwa chen tu hi rasia pol na he an khalol le teluk pol na an khalol le ma ka ral tuk atim ko lo a chen zaida an tu ha ti kha zapi tam pi atu hi ral kap thun pol han hal na ti ka chen atu ban tu kan ral an au mi he ral pi pen hi nak lew khan dak au tu hi ral pi pathum nak chok so salo ti kha asilai tia anru mi se marcus sek o atu hi ral an au mi jesara ka bia te atu bantuk iton di ha ombalo ral pi apan hi nak lai akhan nakaton che atu hena to mi chu anlung singai be sinabel ten aham han ni chu sat khasat ti kha anchim khalo sele ma an chim kholo mi chunga kan zapi tampi ni thel pakha chu an tu mi an tim mi kolai ti kha zapi tampi sina an chim mi khasila ma tiang chu Thawngpang ka them sila atu tiang chu Peter Hasat ni meeting ao mi khasila ma meeting ao mi ha pol na he chon hin ni ke salai chon hin ni kan asalai ma chung a chen ral kap lu tai bia te au na ti ga heng malu tlai man a top in zakat chen boy bokhat den chunglei adi la ka manung zariat a au na ka se chu tu hi Thawngpang ka themi Benjamin Netanyahu UN a bia chimi toy te kam jong thanai Benjamin Netanyahu chu UN a bachim na ampe ke bia chim a ot chang ka en an chho tak Benjamin Netanyahu Israel hi an fotok na ko te Please order in the hall. Please order in the hall. mahe Benjamin Netanyahu bia chimlai tia ti a fotu pon ha ka atu hi an chho tak na ka se Please order in the hall. Israel UN ante Israel a fotu rampul hai tampi na ko Israel e adier kam tu na he tampi umbe ka se The families of our dear hostages, please order. Mr. President, the families of our dear hostages languishing in the dungeons of Gaza. Ladies and gentlemen, last year, I stood at this podium and I showed this map. It shows the curse of Iran's terror axis. mahe nikuma karak lang tar chang mi ka se chang nikuma ma ka hem podium na hen karak diare ma ka karak lang tar mi cha Iran ni hen Syria le
Iran rampol hai influence ton hai ma hin Israel hi akan tok daw mikha asi tikha araklang tar. This axis threatened the peace of the entire world. It threatened the stability of our region. Iran was rapidly developing a massive nuclear weapons program and a massive ballistic missile program. These were meant not only to destroy Israel, they were meant also to threaten the United States and blackmail nations everywhere. From Gaza, Yahya Sinwar dispatched waves. Mahe Israel raka pohani Iran e nuclear le missile ponha aro piak min ha khongkha achim se. Ma kan sho mi he kan ram kilbe nang ting cha city se. Had launched thousands of missiles and rockets at our cities, terrorizing our citizens. In Syria, the murderous dictator Assad hosted Iran's forces, tightening a noose of death around our throats. Mahe Syria ram in Israel kha akan kai. Ballistic missile in Syria ram in ma Iran ni Syria le Iran ram kha control e ma chung ka ra kap than hai chu avang kan ka Israel kan ka mi kha ase. In Yemen, the Houthis launched ballistic missiles at Israel while choking global trade. Mahe Yemen in a ballistic missile in Israel kha kan ka thami ka se. Man ha rampul na he munkate atang ti mi chu an se. We crushed the bulk of Hamas's terror machine. We crippled Hezbollah, taking out most of its leaders and much of its weapons arsenal. You remember those beepers, the pagers? We paged Hezbollah. And believe me, they got the message. And thousands of terrorists dropped. Mehe Israel ne ma rambil te akam kan ka mi Syria Iraq ma chen Yemen ram ang kan bil te adi la kan sho pyak di adi la kan chim ok lo kan sho di. And above anything else that I could say to you or that we did in this past year, in this past decade, we devastated Iran's atomic weapons and ballistic missiles programs. Mahi Israel ni kan tho mi chu Iran in ballistic missile anai nak mun bel te kha ma kha kan sho pyak di kan ka pyak di chu Israel ni kan tu mi kha se. Stand today. Half the Houthi leadership in Yemen Houthi ni leadership nen gone. Israel akan ka e adi la kan Houthi chu adi la kan tha di na gone. Yahya Sinwar in Gaza, gone. Who sing war ama kha Gaza e mi kha adi la kan tha di na. Hassan Nasrallah in Lebanon, gone. Hassan in Lebanon di la kan tha di na. The Assad regime in Syria, gone. Syria e a president kan doi chua long salon kan tha di na kan tho di. Those militias in Iraq, well, they're still deterred. And their leaders, if they attack Israel, will also be gone. Ira rame umi siam tilan chemi adi laken Israel ni kan tho di. And for Iran's top military commanders and his top atomic bomb scientists, well, they're gone too. Mahe Iran ni anai mi scientist e alubik pa kha ama pa zong kha kan tha be. Israel's 12-day war with Iran, which I renamed Operation Rising Lion, that's from the Bible. This 12-day war will go down in the annals of military history. Our daring pilots
neutralized Iran's missile defenses, and took Bible ni arak chimi akan atu hi ma bentuk kha ase nelhai ni ra kan tuk mi chunga Israel ni kan taidi chu Israel ra kan tuk mi chunga control of the skies over Tehran. And you saw this. Israeli fighter pilots and American B-2 pilots bombed Iran's nuclear enrichment sites. I want to thank President Trump for his bold and decisive action. Iran e lo chung in sky belte kama ni kan control di kon hu a kan US le kama Israel kan zuang tin hai Donald Trump bomb now thon B2 in Iran nuclear kan thak khomika Iran e alu chung in sky belte Israel kan control di mi kase thank you bak re Trump kha asi di kase President Trump and I promised to prevent Iran from developing nuclear weapons, and we delivered on that promise. Donald Trump le kaima promise become na kan tu bantuk tin deliver ma kha amhun a kan tu mi te ding te khen ma kha kan tu di adi la kan tho di di se adi la kan tho di chu si adi la kan tho di Israel ne a tim tu ning te khen atu hi kan tho piak din ha kha ase We removed an existential threat to Israel rather, and a mortal threat to the civilized world. We lifted a dark cloud that could have claimed millions and millions of lives. But, ladies and gentlemen, we must remain vigilant. We must remain absolutely clear-minded and vigilant. We must not allow Iran to rebuild its military nuclear capacities. Iran's stockpiles of enriched uranium, these stockpiles must be eliminated. And tomorrow, UN Security Council sanctions on Iran must be snapped back. Ma he Israel ni Iran e a nuclear reality a hopiak mi kong kha achim mi jase Israel ni atim to big reality chu hlotlin nak se mepi kilben nak le a mepi that nak ding cha Israel kilben nak ding cha se kan nak chimban tuk te in Donald Trump le keimani kan nak chimban tuk te ken adi lakan kan so di mi kase chu cha chen Israel ni nil hai ni chung ra kan tuk mia tai na kan chau chu Bible cha chunga omning te ken tai na kan chau kha asi ti kha ati mi se ka chu tiang chu men salom Zanlei Thawngpang kam ki than halai Ram hi atu liu e alin sangai mi tial puka chu phongning lo in alun pon ha tlai khi na ka se chen Ram me phongning lo alun pon bia tin ha kha ma kha tlai di e ko di ding kha an tin twa ma ang ko mi chung a ika nak te tu he chok pa lamang chok e dalasa khan ice agent na kha ka an si kha kan si ga chu chung a chu tu hi batak te ice pon ha chol chang na kha an twa chen ice pon ha atu chu batak te Illinois a chol chang na kha an twa kha si tu Zanlei a Ram chung bel te hi phoning lo pon ha tlai khi nang an thok na e ice agent pon la atu adang nang pon ha rian tuan na kham kha an thok se So they were protesting peacefully earlier, and then they had to hit them with pepper balls. And you could see all of the melee just moments ago, and now the federal agents are holding the line against the rioters. They were 2 feet apart. Now they're a little bit farther apart, and if the camera could pull out, and I mehi align an dia chang Illinois a mehi an to mi khsang chu cha tlai khi na batak te tu hi an thok na ka se su se ma an thok mi chung a mi pi le ni chai in an chain ha de se chai en chain ha e ma chai en che mi pon ha chung a chen a koli lung ka ti la chu koli lung en an chain ha ma chai en chain ha le ma koli lung an chai en chain na ka ma he koli lung se le
มาอันมาใช่หาติกาคันอาปวกเลยอากางอาคูอากางที่ Some of the rubber bullets that are getting fired out there for the crowd control. It's a kind of a hard, yet not entirely hard rubber. And this is the pepper ball. If you could see really close, it may be hard on your screen, but that is filled with the chemical irritant that kind of goes up into a... มาเฮโกลีลุงสิแลมาเฮอันใช่อันเข้มมินหาจงอากันอาปวกอากางมาเขาโกลีลุงอันใช่นักเสียนะครับพวกนี้เราอันใต้หารองอาคันดูเรามีปัญหาในคันโกลีลุงใช้ใช้อัลคอมิกมาค่ะอัมหังติกเสียมาค่ะอัมหังตู้ฮีบัดตั้งบอยนักค่ะอชวกไอซ์นี่ใต้ขี้นักค่ะมันตัวทุ่มติกามาปีจูอันเจลติเราเชื่อก็จูอันปีเล่อันดาลิงเล่จนอันขวบมีเล่ที่บัดตุปลค่ะอันพอแลนจ่าเลยที่ปลค่ะพวกนี้เรามีกันเลยมาค่ะตั้งหาสิติกันดูฉะนั้นไอซ์นี่ใต้หามาค่ะดูเราจะใช้อันใช้หาใช้ตุปลค่ะตุกอันใต้หาใต้หาเลยพุ่มเนี่ยตัวฮีตัวเจียวก็สก็ท้องนี้แหละกุมกุลและกุมงาทรัมป์นี่มันกัลปีมีชงพวกนึงเราใต้ขี้นักบัดตั้งมันทอกก็เสียจนทรัมป์นี่FBI อันดีละกันคุบเบียเลยไม่ปีเบียปลค่ะอันเดียเนี่ยพอดีนะท้องนี้แหละกุมกุลเอเจนต์อารียนอัตัวมีผลหาเวลเต FBI มักเห็นที่ the FBI has been just fired agent who มาเห็นเขาได้คุบเบียท้องนี้แหละกุมกุลโจฟลอยร์คันเขาได้คุบเบียไม่ปีผลหาค่ะอารักเบียกมิจฉาเสียอันเบียกนิ่งเต็นคุบเบียไม่เบียเตนันเด็กกันพอดีนะที่ก็เสียทำนี้จุดนั้นคุบเบียไม่ปะปุ๊FBI ชวนออกนั่นหลักแล้วนั่นเดียนกันชดอีกนะที่ข้าทำนี่ออเดอร์โชว์กันเสียจู่ๆ US รำชงทำนี่อาทิมีประกาศจู่เจมคอมีตุจู่อาสวลนักตัวสิดันตัดนักตัวสไลท่องกุมเฮงานักจุงอัตลักเขาที่เสียกุมเฮงานักจงอัตลักเขาเจรงท้องนี้และกุมเฮรุกอิทิมนักนิ่งจังเราลีอิมเบียรักเชมมากันอินฟลูเอนซ์รักตัวไหนท้องนี้และกุมเฮรุกจูรัสเซียนี่อบอมนะที่กษัตริย์จูรงจันทร์พิทัมพิทินลงจงเฮทรัมหัวดังรักอุมจ้ามามันตกปนนะนิ่งจังเราเบชิมค่ะอดีตเรามิจ้าท้องกุมเฮงาดินจงเลยอัตลักเขาที่เชทรัมป์นี่ US Supreme Court จงเบียร์นักตัวมาให้ 14th Amendment illegal immigrants นี่เอาบินจูพวกนี้เราปลหานี่ US รำชงฟ้าอันไหนที่ก็ US citizen เสียแล้วที่มีค่ะเฟเตนักตัวดิ่ง US Supreme Court ทรัมป์นี่หันนักตัวนี่ทำจูมีที่อะไรทรัมป์นี่ development President ทรัมป์นี่หันนักตัว Supreme Court มาจูดีเตอร์ดิ่งbirthright citizenship illegal life จากกันมาก็ 14th Amendment นี่มาเห็นcover เรามีสิจุดจ้าสมาให้เจ้าท่านอุทิยาที่มิจู it is time ตุหิจานสิ the 14th Amendment was not meant for mass illegal migrant จุดจูcover เรามีแค่สิที่เช่cover เรามีแค่สิจ้าซึ่ง 14th Amendment นี่จนพวกนี้เดี๋ยวมีปัญหาUS รำมีปัญหาของเขาฟ้าอันไหนที่ก็ US citizen เสียอันไหนเรามีปัญหามาค่ะไอ้กันดีไรอันไหนเรามีปัญหาก็จู US citizen เสียแล้ว illegal สิเบที่ก็เสีย Prime Amazon จะจะช่วยนักอันตัวมาAmazon จะช่วยนักอันตัวมีอารมณ์กันจะเท่าไหร่มันก็ให้ article เตียนมี Amazon นี่ตัวให้ 2.5 million settlement over prime member ค่ะเสียจุดช่วงอาจจะ Amazon นี่เห็นตัวให้ prime member ค่ะตัวสิมา member กัน
$14.95 ค่ะอากันฮัลให้ลีเล่เปียสมกัวเล่เปียงาทองค่ะกันฮัลกุมขดาคันมาค่ะAmazon member สินักค่ะเสมาปุลค่ะอันที่มิจู Amazon นี่อัตุฮี2.5 billion อเปียกะฮาว20 FTC โลตัดจอยนักอันตัวมิจงอาค่ะ million ค่ะเสจุดจงอาจน0อาดาอเปียกนั่นเลยที่สิมาเฮอาเชียวขัดนี้Prime member อันไหนมิจ้าก็จะ$51ค่ะมูทันอะไรมาอารวงบิกจู Amazon อาคัน member fee กันหลักจู member fee กันหลักแล้วให้ลีแล้วเปียสมกัวแล้วเปียงาทองกันเลี่ยมด้วยกันเถอะอาจจะจูเฟียงกันไทยเราจะมาสาวเราจนมาพูดค่ะ anytime you can cancel ที่เสียใจติดจำปนนะ cancel เขาที่เสียมาค่ะ cancel ที่ก็อันดูแล้วมาจู sign up ตัวนักจุดเตอันที่มีจูมก็เฮ Amazon Prime sign up ตัวนักจุด anytime you can canceling ที่ก็เสียใจติดจำปนนั่น cancel เขาสนามันเปลี่ยนว่า cancel อันดูที่เรา cancel อันดูที่เราจะมาตะกี้ทวนนินเลี่ยมตัดสกุลจูมารวงคัน US รามี member ตั้มตุกะอเลียมตัดนะจ๊ะจู่ๆตัดจะจอยนังอันตัวมาตัดจะจอยนังอันตัวมิจงอาตุฮีเลี่ยมตัดข้าสลายจู่ๆจนมา2.5 billion เสียร์เอ็นกุมฮีจ้าอันตัวมิสิจู่ๆอัตุฮี1 billion civil penalty in ดันตัดนังอันตัวมิสิมกะเฮเจ้าล้อ1 billion ในดันตัดนักขาอันตัวไหลจุดส่วนจะ1.5 billion จนมาขาเลี่ยมเท่าไรมาขาเลี่ยมไรAmazon นี่เห็นต่ำตุกเลี่ยมไรเจรองที่จน Amazon ก็ของปนหักนิ่งจังแล้วอาการไอร้องอาการสกุลนิ่งจังแล้วค่ะไอร้องอาการตัวฮีดันตัดนักอันตัวเจจุดสระมาจุดที่นิ่งจังแล้วตุกอันเที่ยวจมตัดจะจ่อยส่วนอาจารย์ลดเราบักสกุลอัตุตาชุนนักเห็นก็มาลายมีปนหาตัว12 million กันตีละมั่งไม่เท่12 millionอัตราอุติยาที่ไม่เห็นตัดจะจ่อยหาสโลไม่ดูเราปันตัดจะจ่อยหาสโลอัตุอัตราตัวเบี้ยที่อันดีละกันเสิ่งที่ไรเชื่อก็จะท้องตาไร我妈开始，贴出来多米就马看หูเอ็นโดยท่านอะไรกุมลีกุมงากุมทุมอารมณ์หูจงอาคันตัวอาจจะมา开始就这阵贴出来多米卡อันหูอาคันเกี่ยอดูเราตุปานี่เจ้าเรา$14เตะกุมค่าทักดากันเหลี่ยมสมอง$14ทักดากันเหลี่ยมมี$14จะกุมค่าจงอาจนซาเลZanlei เนี่ยมันตะก็เสียมาค่ะ$14ซาลส่งมาแรงแล้วมาค่ะราคาตามที่อันเลี้ยมีจงมาเลยจ้ะมากุมขจงซาเลส่งมาที่อันเลี้ยมีมันค่ะอันดูเราจ่าตะก็ตัวที่จะจ่อยนักช็อกเลยบิลเลียนบักกัน Amazon นี่อันเลี้ยมดิ้งกันจ้ะบิลเลียนบักอันเลี้ยมดิ้งกัน14ทักดา$14ที่มันค่ะมาตกกันจุดสระมาจนเทียบเราไม่ดังจุงตัวมีค่าอาศัยจุดยังจูทองปังกันเทมกันเสียจนดังคือการเป็นรูปท่านอะไรDOJ หรือ FBI official เนี่ยอาชีพก็จูตัวเฮอีดินดิ่งจานอันเปียกนะเรื่องว่าอีดินดิ่งจานอันเปียกนะที่เช่น FBI คัน DOJ สินะเสียโดนัลด์ทรัมป์ส่วนนักตัวข้ามาข้าบัตรเตียนรักกันเตลเวมาบัตรเตียนรักกันเตลจ้าคันตัวฮีอันเรียนเนี่ยพวกข้าสลายจนเชลิเคอร์ก้านักของคันเชลิเคอร์ก้านักของตัววิดีโอแต่ที่อลังทำจูเชลิเคอร์ก็อัมไฮเลยอินอังกาเลวอันหูเลยอินอังกาอัมไฮเลยจะวอเลยกวนข้าอวอร์ที่ข้าตัวฮีเบียร์ชวกันตัวฮีบัตรเตียนจะเฟลนักขันตัวชมาเกยจงนี่ก็ซุ่มมีจูเชลิเคอร์อังกามีข้าอัมไฮเลยอิน
อังกาอัสโลอันทุเลยบักอังกาอาจจะเกเลยahhin avortiaกระซุ่มมิจุเสวิดีโอกระเจ้าละมังติกาขันอังกานักฮะอัมไฮเลอินซาปิตัมปินิจุอัมไฮเลอินทีเกมานีกระซุ่มนี่งาจนเชลิเคร์อังกานักขันท่าที่วิดีโอกระเจ้าอันหูเลยอาจจะว่าเลยอันโคจุงโซนเตียขันกวนห้องหลุดอาจจะเกเลยahhinอลุดมากอังรอบชงขัดชกเตียกระซุ่มมาค่ะอตุฮีบัตักเตดอทัดนังตัวมิเสตุฮีมาตามปีแค่ไล่โจมาค่ะเสมากอันไตมีเทเลอร์โรเบิร์สันก็จุกลำลาปีเสลลำลาปีเวนกามีก็จะมาค่ะแข่งขวายเราติค่ะตุฮีจะไปตามปีนี้อันรัวเจียวมิเสสมัยสโลอาทิตย์เจียมีกองอาจารย์ตุฮีดอทัดตุเนี่ยอันดอทัดโจมาเลยเสลเอริกาเคอร์โจอตุฮีเชลิเคอร์โซอาคันอตุฮีอเกียรชันจังเชลิเคอร์โซค่ะอตุจูอาลาร์ตตักเสลาร์ตตักเสเชลิเคอร์อัทุดนางเบลติจูฮามันอันทุเลาฮามันทุดเลาเตมาค่ะอันตัวมิกเสตุฮีทางสุชิลมาจนบิฮัลนักเตียคันกำหุงมีประคัดอเมUS citizen กองติกเสUS citizen hana question ki zaitin da man asite lai update lo tha US citizen jo hana question kas ko lai hana questions lai in ma bihal dang zakat chung a khan hi de na hal na lai an hal ding mi chu kumnga umi pol ha ka kumnga atling chang mi bihal nak chu ai dang lai kum ra umi question adang lai kum lenga umi question adang lai zerong ada adang lai timika apon te ka man halai apon te ka man chim lai ma apon te a chen zaitin da bihal ning antu ning apon timi an chimi zon te ka man lang tera le te kum nga na tlimba ka citizen phit a chen bihal mika adeng te laiอาเรียงที่ไรที่มีจู US ทันตาร์จูอาคาลประเจจัดละอาศัยที่กันอาศัยอันฮัลไลนั่นแหละอาคาลประเจจัดที่ white blue and red color ที่กันสังหาตัดชุดหนังมูwhite blue and red มาคันกุมงาจูมาเตียงคันนั้นผิดคันน่าออนไลน์ฉะนั้นกุมราอาคาเซตนั้นฮัลไลเซรงอาดา red color mean what is red color mean ที่กันฮัลทันฮัลไลอันฮัลไล red color mean จูมาจูอาศัยที่ข้านั้นผิดทันข้าหาจังข้ามาคันนั้นผิดไลมาข้าไปคันนั้นผิดไลกุมราอาตังไลจูมาข้าผิดไลกุมเลงอาคัน what means is a red color ที่มีลองก็สละเวน what is a blue color mean ที่ข้าอ่านฮัลชินอะไรมาข้า blue color และ red color และ white color ข้ามาข้ากุมเลงาอินอาจงเลยปจมาเบียดข้า question ข้า harder in hardio in พิษอะไรมาปอลข้าตัวฮีทรัมป์นี่มาที่นั่นตัวท่าที่อาทิตย์มิเชงมาจากจนกุมงานนั้นลิมบักกันสติเดนนั้นพิดกุมงานเลยกุมสริกาลักพิลจูโอลเตียนง่าเขากุมราบยาจนมาขันเบียร์นักตัวเลยจนเอามาทำมิจู US รำชงเห็นนั่นคัน terrorist ท่าจังนั่นเป็นไรโมที่อันที่ไร no นี่ที่ไรเซรงอาดัน no นี่ที่ข้าอันหันทันไรสนาเบลที่อินกุมงาอินกุมสริกาลักเตอมีพวกจู terrorist ท่าจังก็เป็นอะไรแล้วที่มี question ที่อ่ะก็จน no นี่ที่จะโอเคที่ใช่ไรสนาเบลที่อินกุมราอินนั่นลินจังอินนั่นล้วนจังอ่ะจนเซรงอาดัน no นี่ที่ no นี่ที่มี a reason กันชิมที่ใช่ไรมาข้าอันเงียบจังเท่าไรเงียบซะจังจ้อเงียบเซรงอาดา US citizen ให้ผิดนั่นดูแล้วที่มีข้ามาข้ามีเงียบจ้อเสียจ้อสิzala kul riat question asalai si changlai anti mi kha ja ma kong jo ka thai bak lo zakhat asalai ti ko maka harder to in bian han hal nai ti kha
อาชีพนี้ตัว harder ที่มีเบียร์หนึ่งจุดมันก็สูงอะไรนั่นจนไล่ปากกุซุงterrorist bomb นั่งนับเป็นหาลโม no จน US รำเฮ emergency in ตัดสินนังการัลกับเดียร์เกเซกิติไลรัลตุกนักชกสโลนักไล่ motivation yes ที่ก็เสียมาที่อังก็จะโอเคที่กันสมองก็จะมาก็เสียเลยมาจะคันเบียร์มีก็ harder ที่ก็อันที่มีเสียทุกท่านจนตัวฮีจะพิจารณาปีนี้กันเพียงเรามีปะก็จะเบียร์นักฝักเดียวอินนั่นหันหาหลายที่มีกันลงเรือเทมิก็เสียคนที่นี่ค่ะ citizen ค่ะจะลักเลยที่สิหลายที่จุก็ที่บอกเราก็จะท่านอะไรกันชิมเนี่ยละมาเวลเจอทำเนี่ยที่มีจูเบียร์นักตุกค่ะ harder อินนั่นตัวท่านไรจะจูกุมงาจูฝอยเดียวอินกุมราจู hard เดียวอินกุมราจุงเลยจู hard ตักเบียร์นั่นอะไรที่ก็เสียมาระหว่างกันใจตุกมันเอาหัวเทียมตรงอักเตงมาคุยสเตียนค่ะอันโน้ตละมังเอ็นหันหาจนกี่นบายบุญดีเลยมาค่ะอันส่งเตอร์ปังเลยส่งเตอร์ดูอาจนเบียร์ขันแคร์ก็จะแคร์อันเก red color เจรงred color เสียที่ค่ะเบียร์นักสลายจุกว่าหนูอาจนwhite color ก็เจรงมาค่ะเบียร์นักค่ะอมเลยจุดปนหาจุอันหาที่ก็จะกินมาราหัวเทียมลมจัดจนกันเราก็เลยจ้ะจนจู่เสียจนช่วงจนตัวเฮ US President Trump ชวนหัวจน US รำค่ะประคัดหนังกันนำประคัดหนังก็เชื่อมิเชลมั้งก็มาตรงนี้กัน US รำกันนำติกาจนอัฐบิกันจะไม่ดิจ้ะไล่ปากคุณจงจู่กุมเฮลีsorry กุมลีกัดลินกุมงากัดลินไล่ทันที่อาดูตะโก US เจนกับพิดากวานำจังจ้ะพลังเสียงพงก็อัพนัดลิงรีเลวอังกตีไปแค่เกียร์อัดลินไล่ที่กาวกัดทันไหนกาวอัพทันโอ้ค่ะชัดที่เสียจนไปแค่กันเกียร์นั่นดูเราจะกันเชียร์ไล่กุมงานัดลินนี่บ้ากับ process กันตัวไหลที่สิก็โอเคมาทุกสิ่งก็ US เจนพิดกาวานำจูอัตัวเห็น US เจนพิดจูทองเฮียนที่จงโอเคทองทุ่มที่จงโอเคทองงานที่จงป่วยแล้วกันพิดก็ไหลเจรงUS เจนพิดกันพาโคมีให้บ่อยป่าชัดเจนพิดไหนทองขัดหน้าทองที่นักการวิจงาเราชูไล่ทิลหน้าตะก็ทองลิทองนั่นตัวก็ชู US เจนจูทองงานที่จงโอเคพิดดิงสิเจตกหน้าชัดกันออนเดอร์เจน US เจนก็สินั่นแต่ก็เรามาไล่แบกเลยเราไพ่ซาบอมพังคัดบอมคัดคุ้มหนักเลยโบลีปกตินั่นคุ้มหนักมูลเซนซิปกตินั่นทุกคุ้มหนักตะก็ทองอันนั้นจอกก็ชูสุกเรามาในสติเจนสินหนักดิ่งจ้าจนตั้มปีไม่ขับเปียกันดีก็มีกันส่งเบลเตจะพุ่นหนักกันพิจันก็เลยสุกลุงทินโนสุจูไล่เทวีอาทองก็สั่งเงินวิโลอีUS เจนพินหนักเฮ้ยไม่วิ่งไงเสร็จแล้วไม่ใช่ค่ะ就比如说กันตรงสันมุชันอะไรไม่ไปเรียวโล